ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من النار. On bara Alla Taala tantu, on bara makula ma ton fayno kisi, a faafi on makarama Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ana ha sayibe na xebira foxra yidina rasabati fira. On bara makula furi na xelin tamma. Alla xa won tangama. Mara yarbi furi, Alla xa won tangama. Na xe fura ko won yama, Alla xa sentiya fima. Alla nga halimaniya be yira. Alla xa kini kini womma, Alla xa womma fe yala. Wonna hanna bama wal fayira, Alla xa rasu wombe. Won tantan yunube da na hayra bama, won nara kilama. Umbara salama kula, Alla xa ya banema. Saya furi na xebara siyale, Alla xa diye ma, Alla xa xambiya. Won fanni kilma be temuna xa ali, Alla diyan ko ma, Alla xa narba won fambe. Hanya kwasi, wonna Riyadu Salihina na ya ba ke umburu be. Alhamsa yo alhamsa, anu yume yo yume. Wonnuna babu nenene. Na xama sengo wombe fasa ma. Nxilan mana yi wasasu. Dépense na anna bama. E lama. Banna ya xamuna xunna fanyara. Atan xama muna banna yara na bulido. Na fuli xamuna banna yara. Tamman xamuna xunna fanyira. Banna yana wasasuina na. Xunna fanyana limaniyana na Alla xa na fiyoma. Womma sey mati rende na wo won tulmati xarandira. Aman xa xori tongu wombe, womba ta Alla makula lonni num fahamu ina hanna na fi Alla xa fiyoma. Faddal. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وعن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزاة ونحن ستة نفرا. أيوة. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اليد العليا خير من اليد السفلى، وابدأ بمن تعول، وخير الصدقة عن ظهر غنى، ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغن يغنه الله. متفق عليه. Hadithu Hakim bun Hizam, Alla xa yafa ma, ana memme ma tawa fayno kisina be, a bara masin, al yadul ulya khayr. A bela xena xan na kuyima, na xan kitima, heri bela xena nanna. Her matwena nananna. Na dangi, mina yadi sufla, dangi fira bela xera na hara suguma. Bela xena xan kitima na kisa na dangi, bela xera na hara suguma. Bela xena xan na kuye, Na dangi belaxera, na hal na lambande. Barma belaxe na hal na kuri, nanan kiitima. Na hal na lambayi, nana rasoma. Donc, belaxe pirin nan woye. Na meme wa ma ko mana muslimi kam belaxe xalu kurine. Temo biri. Ina tin temo biri nde belaxe na bon. Kata belaxe xalu kuyi, xalu kuyine. Belaxe lu kuyi, heeri belaxe nanan na. Heeri ma ke nanan na, dangi fira belaxe ra na hal na umma. Sina hanu lo a fari, nanan na heeri belaxe ra, nanan kiitima, na han tan na umma, belaxe ma goro gina naki, fere tariyana naki, kuri yiri na naki, na meme muwama muslimi xalu meni. Nana to ko ayi belaxe pirin ye kenya fala ko wombe. E xa ma to wa ma xalu belaxe mende. Kuri ka boxi. Ana han kuri, nanan fan, dangi fira na han na boxi. Bayta muslimi, i fan busumane to non ter. Ala ko i belaxe na xalu boxi. I belaxe xalu temu biri kuyine. Ala ko belaxe lu kuyi. Na meme naxe, axi man sa kiitima, wabda biman ta'ul. Xi kiitima, mangenira, a folo i xa garde corps ma. Na xira biliñi, i na xi dagima, père de famille, i ni kiitima, i xa ginenu, i xa di, ne singi xa fala, alhamdulillah. Ibda biman ta'ul. I na xi baluma, dépense folo ne singi ma, i na xa ratu ga ne umma. Bara me ko ya na, ani kile dépense ra bade. Na xi sa farma, ne na ma xil fayi balara. Na xi tara bili, ne tan na xil kay, a xil ko bi bala. Na meme na xa, ana fa muba. Na me ki modèle, na ana ki modèle ra bama, ana muba. Ki lan ne, er fole bu ma tiga. Kono na sa folo kam bi xasu, amu fa. Ibda biman ta'ulu. Na xe balo tixi, na xe nera bili yira, ki folo nima. Bar mala mo wo mbiri lam, wo mi fu, wo mi mo ni nara, a harge ko lam ma ha to kiri na ma ma firi. Al ku yido ngoy xa banku nara. Mbaytan na han harge ke ya manaki, na meme na xayin kel kiti de. I nga kiriɲi, i xaate, i xa gine, a folo nima. Al xa xame yime dépense bame. Xamen dina na, a sa dépense dima mexe gine na ma. A xa gine na na fala dépense. Be na xana duna ine ko ana kombi. O tan na be yi gine, xamma do woyi, a kombi de woni dépense fari na ga ko gine yi. Be de dami za makala ma farma. Anu ko de so na ya wala kanke ma, ɲam wa ma ko. Ama amadu nga ma nde sa umma. Ana ay fa ma ma goro. Nta ɲo ma bere bere. Ama nde sa na umma. Bayna ma halala tan na xam bangi. Ana tan kombi man. Na dépense ra ba modèle mu ba. Na xanne yi ni ha hinne. Eni tubi toto. Fole ko may fatiga. Dembaya na xayi kini kini ne singe ma. Be no na ga karma wa ma dubambe. Dembaya na xanne ni ha hinne ba. Ne duwawu yoro ba be. A sugumane. Kono xi i xarali ne ma, i korokoro ne ma. E ga dépense ra ba barma. Ne xanu dubayri, bori fangani dan ka bumma. A ko na tallu mana ga lo kuli na kan wuri dum ma kui. E to muna wura, wura kay na kay na ko ma ne fangi. Kono kuli ya dum ma kui. Loxo kire nan dum ba ma ya bib abira. Mbala na wonna dépense modèle kira ya sugu. Na meme na han ma demba ki xiwama. E xa dépense a xa yireli. Ibda biman ta'ul. Mete na han ne bum ma dépense folo ne ma. Barma ne dan xa dépense firinna. Iba nga kiri yar koti. Imam bara sere xay ba. Bori tan ni sere xay nan ba ma nga kiri ya wuyum tagi. Na meme man na xay, wa khairu sadaqa an dhahri ghina. Sere xay na xam fa birim me. Na xam fa birim be. I tubara dépense bana ki, ana don kodi. A don koy na xam lu manaki. A kunu, i xay mu fana kam maka. Ina ana dan na gatadi. I ban ana fi. Xala koy man te ane be, kona fi. Ba me bari hay bara. E xa dépense 10 millions nara, 15 millions tayi, 10 millions bara na fu. Na 5 millions. I yara xa dépense. Ha, o da na limaniya. A na wo mbe. Be xoro xo de, an zahari ghinan. Wonno banke kuyi ma toya. Naafulin de na mexen de yira. Ghinan, zahari ghinan. A xa yo mama. Kono na dépense be mexe ma. Ha. A soto xoro xo de. A bara xa dépense bara few. Nde na na ɲa kere bira, a bara birin bara. A don ko na an sa xa ma muna bambe imma. A wona mema xala be nana ne kana bambe. E nana yaati ma sadaka. I na me sadaka, sadaka fay net. E to barke haye badi na bulira. Na don ko na alluma. I haye mu fama sono fara ga tadi. Mbana ba. Ina na ba, sadaka fay yaati na nan na. Ko ina sadaka badi. Fayda ko to barma khala ki yira sono. Ti dem fama ba ya ba. A do mana ra, fatu barma halaki, hay bara ma dege, bara ma dege, bara ma dege, bara ma dege. I fe xafi. A de. Kirin fini sa nan sul sina to bar boyi. A nena kirin pambara fi. Parce que na ta mana ira ha, ti ke ma zuma. Donc, ira ma ma bima. Andi tunguna ra fi. Zahara ghina. I xa yi muna na xam manaki, i xa ndi bara ya na fi, a na nan fan sadaka birimbe. Wa man yasta'fif yu'iffahu Allah. Wa na kulama ti nan famai. A na xam ko yo wase su, i mulu kulama ti do, Alla wasa mane. I mu yira, kina dépense muna, i ɲa ma tungo de kolon. I fa tundi kulama tidi muk, i na mume yo ma kulama. N harige na Alla na yi, an harige mana. Ha, na fan xoroxo. An ku yu na fan na ba, yu'iffahu Allah, Alla wasa mane. Na fan xoroxo de. Dembaya ka yi. Kina, a bara kolon semuna. Mali muna, bore muna. Wata xa min saraba. Amana n xa miniye. A su mana yaxu xumma, a su a xoyi xumma. Hal ku demba ya xa balo. Bana memme naxa, i ni wasa su. I ti tama i ni guru kone na kulamati. I ni tundu kulamati dale harigi mane. Amma xa de i na dépense be. Awol mani de yongo ma, a ta falana ki wasa su. I na me wasa su, i mu do ma xa de raxara. I kiri mane min. I sa bura maxa. Mais i na a falana mi xibanki. Ha. Wa man yasta'fif, mi ku yo wasa su, a to du kulamati be, yu'iffahu Allah. Alla na kay wasa mane. Wa man yastaghni yughnihi Allah. I du tundi kulamati de, c'est-à-dire, i na xa banna ya tu i yete, Alla ya banna mane. Kono banna ya na na ira, ni xa banna ya na ra. Ni xa banna ya, Alla ma be birma de. Kulu ma jo siluma balla ha, a te muna boye. Nye. E non di yaati nara. Kono boye xa mara. Parce que boye ben na bimbe. Kono limane a te kay sugi. Na hanna, e tondi be me makula, kala se to muna. Na boye na, na limaniya. Alla muna fi ma birimma. Wa man yastaghni. No ko yo a ba seto a yete. I banna ya tu yete. I na anta mumiri bi ti xom ma ya ma xom. Yughnihillah. Alla ye banna mane. A ye wasa mane. Mbayi hadisi tan. Jina ko to birin birin ne. Na kan dépense ra ba ma ba. Anu na kan makula tima. Ita na kan dépense ra ba ma bara kira ta bumma. I dépense ra ba ma kiya na kan. I dépense ra ba ma a fole bumma i ma biri. I mini, i mini, i mini, i mini. Ita na kan fan kula ma tima. I xa tundu kula ma tidi. I wasa to ale, i sabu ira ma kone na kula ma ti. Di groupe biri ni biri, mi ko yo no a bira, na kanyi gini mane, na meme nan kuy sallallahu alaihi wasallam, al hadith, hadithun muttafaqun alayh. Imam Muslim nu, Imam Bukhari na hadith amini. Wa hadha lafdhu Bukhari ولفظ مسلم أقصر. Imam Bukhari xa ma seyi, a yi na mine, wo na xaran. Imam Bukhari, Muslim tan ko ya ha kitabu fi, a 61 dangi ra. Kuna birin, faxi ma ten kirin nan tide, ina ham tide. Mba, Ala xa won findi wasa suira, Ala xa won findi belaxa kuyi mara, na xanna kuyi ma, na xan kitima. Ala xa na fuli fi won ma, won halale, won xano kitide. Ala xa na fuli fi won ma, na xanno ma niade, won hinna, won ma dembayra, won ga kirenyira. Ala na xa won findi, mi xira, na xa balu matima, na sadaka yanun kula matibu. Ala na won findi na. Tafadhal. عن أبي عبد الرحمن هناك عبد الرحمن بعد سفيان. وعن أبي عبد الرحمن معاوية بن أبي سفيان. هنا. صخر بن حرب رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلحفوا في المسألة، فوالله لا يسألني أحد منكم شيئا فتخرج له مسألته مني شيئا فتخرج له مسألته مني شيئا وأنا له كاره، فيبارك الله فيما أعطيته. رواه مسلم. حديث أبي سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه قال، Abu Sufyan, Alla yaafa a ma, Abu Sufyan bara ma ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla xeera bara ma sin ma to fayni kisina be. Alla xeera na لا تلحفوا في المسألة. A na xa wo na xa lu kula gbe ra bara. Wo na xa wo yixiri kula gbe ra. Wo kula gbe lu. فوالله. A na xa n baran kali Alla ra. لا يسألني أحد منكم شيئا. Mixiyo wo ya ma. Mixiyo mo ma kula ma sindi kirin na wo ya ma. فتخرج له مسألته مني شيئا وأنا له كاره. A non de xirin na. A xirin na. Ha. A xa xirin ma ya na. N se dira mini na sa yi fatali. Na mun kenan ga kai. Ma bara xirin na do na gbera. A na xa na bandin di be ra wo ya ma. Alla mun na niyama na kayin be mu a na tira toxo, فيبارك له فيها فيما أعطيته. N se na an soxo ye a yi na ke fali, a xa barkata. Alla mun barkata ma. Na me yo xirin na. N ki, n ki, di temuna. N ki, n ki, temuna. Hannon di be, tendira mini ngo mamura man kana an na mini. Kono ba bara xirin na gbera, n fana so a yi ra, Alla mun barkata ma na ti. Mixin dina xeexirira be ki teku. Teku. I na xiri mixira ki teku. Sere xa fanne, wo dangi na xanna, a kan yi xa yan gadi. Afi. An zare xina. Hay mara, e fisa be anko. Kono e fa xiri mixira. Ayi ba bi ma bombo. Simuna. E xirara, fa to diga bangine, a sa xa gina de de doni. Din doni ba ya di. Kama di ba bindara. An be yo na raba, a sina ma kula xina ki, e fa so ayi. Alla mu barka samane mu. Wota, mi xa kulera ba ka mi na raba. Mi xa ma kula kulera. Kule a mu ba. Xi ba raba, mbaye naxa dumama, alo naxa model na ira. لا تلحفوا. Kolo aya fole, a bala ne meni, fuxare temu na kay yira, e to mi xi ma kula ma, ana a mi xi ndi, jahili ne tumane, agniya, a sine yida, kono tam, لا يسألون الناس إلحافا. Kama mi ma kula ma xiri mera. A karara ko a xa sayi. Na meme na ma den bebe, ana لا تلحفوا في المسألة. Kula gbe gbe. Wono do ko mi xira xay kine teku. Ana xa mu faamu. Ana mbaran kali. Mixi yomu ma kula ma sendira, xa ma ma kule. Faniya han sendira to xa yi. فتخرج له مسألته مني شيئا. A ha ma kule. Na findi sabura han non de sendira mini a tambe. وأنا له كاره. I fa sal muwa mangana to ayi. Nara mini kene ko manga to ayi tun amura pangomma. Ana nar banden ne be. فيبارك له فيما أعطيته. Na han su xayna ki bene Ala xa barka sane, ana namura ba muk, Ala mu barka samay. Kule, a to nan fa men mi ma kula to, ani ki to, tina may man hay tay mana. Ximu kule na de balan, e xa balo di ma kule nan na. Mi xiyo kule na de rabbi. Xa ma balan, amu wasa ma muk. Bar ma xa wasa fa man kule nan mat. Parce que Adama di hayi mu yomma. Won hayi yomma. To ni dage, tina mi dage ma. Tina dage ma. Mbaxi ito mi sabara ko tunaki. Ina kula mati. Tina ka kame ma yeto. Ina gode mi sira bama. Iman kule na mati ma. Mais yi wata to ina sabari. Ala kira ka tenan ti mema. Na hammuna kule kirara. Awol de ndi sone abenaki. En tout cas, abalu de yine jara bibe. Bama bare tanto yilen fure do ɲinira. Iwa ma yilen fure nan do. Mba kule na na xey soɲi, Ala xey mine, Ala xey mine, Ala xa won na bindi kula matira, Ala xa won bindi sira banan na. وعن أبي عبد الرحمن عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم تسعة أو ثمانية أو سبعة، فقال: ألا تبايعون رسول الله؟ وكنا حديث عهد ببيعة، فقلنا: قد بايعناك يا رسول الله. ثم قال: ألا تبايعون رسول الله؟ فبسطنا أيدينا وقلنا: قد بايعناك يا رسول الله، فعلام نبايعك؟ فعلام يبايعك؟ قال: أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، والصلوات الخمس، وتطيعوا، وأسر كلمة خفية، ولا تسألوا الناس شيئا. قال: قد رأيت بعض أولئك النفر يسقط صوت أحدهم، فما يسأل أحدا يناوله إياه. رواه مسلم. حديث أبي عبد الرحمن عوف بن مالك الأشجعي، قال يا أبو عبد الرحمن ما قال، أبرمتي: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم تسعة أو ثمانية أو سبعة. Ana moxo na Ala xeera xoyi, moxo mexi solo fere, xa ma moxo mexi solo masa, xa ma moxo solo manani. Moxo tanan na Ala xeera yiri. فقال، Ala xeera na xa mati: ألا تبايعون رسول الله؟ Ana won fa moxo na di tungu Ala xeera yiri. Asal moxo na a foxorane, wo muna rabama. وكنا حديثي عهد ببيعة. Abu Abdurrahman na, ana na loxe. Mexi nene na moxo, moxo ba so de muslimiya. حديثي عهد ببيعة. Moxo ba so de muslimiya, moxo ba sende. Bay'a ba de ya koti, moxo moxo kun fi Ala xeera ma fasal ma kona foxora. Moxo ba ha, moxo kun fi da maya. Ama ba fala moxo be, an wale di tunga be. A fe fe na fala. فقلنا: قد بايعناك يا رسول الله. Ŋo da Ala xeera, moxo ba le di tungo benu, ŋo bil na raba. ثم قال، Ala xeera man na a fali be: ألا تبايعون رسول الله؟ Wo mu fa wo xa le di tungo Ala xeera be. فبسطنا أيدينا. Ana moxo bini man na moxo be la xay tala. فقلنا، moxo na xa: قد بايعناك يا رسول الله. Ana moxo bara lama, moxo bara moxo kuyi fima, moxo ne tanan foxora. Moxo mi i lu ma yare nuku, a gere fa, moxo tananti ma yare, moxo bara, moxo ninu, moxo hana fulu birin sai tabun. Sai be to mana masai, ana fa alama no bayo. Mo, ma sai nan singe ti be. Aha, Jibril ande dan, moxo la yadi mundun tungo me be, ita alaxira. Moxo xa moxo kuy mundun bima, ita Jibril ande. Qal, na memme na xebe, anta Abdullah. Wala nan batuma. Wona laydi tungo fasaxal ma, moxo Alla nan batuma. Wala tushriku bihi shay'a. Wo man xa laydi tungo fasaxal ma, moxo mo firin ka malama. Laydi xamnaki, kere. Après, ande was salawatil khams. Moxo man bara laydi tungo. Fallatal suli fan, moxo na fan salmana teku. Kino xamnayi, a na xa, a saxayandi, wa tuti'u. Yarati yolu wo xumma, wo xana fa koy so. Ko yolu wo xumma, wo xa mangena naki, wala kayi fa koy so. Yernaki. Saxa. Ɲe. E xa laydi na naki, eno alaxira tay. Wala batu, wona firin ka fama. Fallatal suli, wo xana ra timme, a saxande, mange yolu wo xumma yarratira, wo xana fam kuyisu. Hadis ra mini na he, Abdurrahman, ana wa asarra kalimatan khafiya. Ana xa ma seyin de ta na fari, ana ko na ma seyin ta, ne yi gura mu ne yi ti, ana fala gundu da hine. Ma seyin mundu ndara, ana wala tasalu nasa shay'a. Ana kay fan safari, wona xa mexi ma kula de ɲa. Na ma seyin nan sa, na ma seyin belebele sa an fari. Ana xa wona xa mexi ma kula de ɲa. E mexi yere nara. E mexi solo firi, solo ma sa, solo ma nani. Ana wona xa mexi ma kula de. Wona fan sa na fari. Ma seyin na fara na mexi solo ma nani be na, xa ma mexi solo ma sa, xa ma mexi solo firi. Won be na ya ma, ka won be ma ya ma. Won birin be ya ma. Na memme ni wa mi kirin na manto ya ma, sariya kiyama, a ba mexi birin li. Wo birin be na na kuy. Na hanga fala yi mustahambe, musulmana be ki, wo birin be na ya ma. Wonna la bato na birin ka fama, fallatal sulu ngara timme, anun won haya rati hoyso. Anani ande, wala tasalu nasa shay'a. Wona mexi ma kula sisinde kirinna. Na meme to ma sin fala yinya ma be, yimi musulmanan be. Hadith ra mini na, falaqad ra'aytu ba'da ulaika an-nafar. Na musulmanan na de kiri tuma, tune. Yasqutu sawtu ahadihim. Xa mexinde xa, xali wuri nara, xali loxosi nara. Sende kirin yo bira kan yira. Xana bira yira, xa loxosi na na bira, ana fala yas'alu ahadan yunawilu iya. Amma fa man dende ba yuse yu. Amuna ma fala de be, kari ta ya, fana tin na sunyi ba na ambirane. Amuno. Barma, aba na ladi tungonde be. Na miyemme. Ka, fa ila, ladi na tungo, a tungo na bela kay talaki, eno na miyemme. Ide. Na so kan mo ya xaba be. Voilà. E xa ladi na tungo eno na miyemme. A, e bela kay talaki. Na miyemme, ngo bara mo ba bela kay tala. Ngo tana ngo bara ila di tungo be. Aha, ngo laydi mundu dungo be, na memme ba fala sono. Wala ko yitugu, wona firin ka fama. Kere, fallatal suli, wo xara timme, firin. Mixi yo ti wo xumma, wo xa bira na fan xora, saxa, wona mixi ma kula. Ma sin nani. Na mixi sulmanani yama, na de tone yama. Xali, a xa loxosi nan birayi, a muna ma fala de mixinde kirin be, a na yito yi. A tana yi guruma. Relation mune nu mixi tagi, waya yira ma kula kiraya. A muna. Nki, xa ma yito yi, yira ba, a muna. E tana bi sere xa, fi birna, pati mu fera, e balla di tungiru na memme tagi. Sallallahu alaihi wasallam. E na la yas'alu nasa shay'a. Sese de kere, i na xa fala mixi be, yira ba be. Ha? Pourtant, jokoro ko yen. I na xa hayi fala mixi be, i na xa ma kula, i na xa sisinde kere na ba. Alla xa yi ma na fi umma. Jissa i be yeno alaxira kuy fahamu. Parce que danna alaxira kuy tungu mana kina xarira. Em ko ma teti fera de. Alaxira na mate miya. Mais yo, mais te hunde o meno ade. E te to me alaxira na ga. Ayo, so ma bu manane. E mun dende tuma kama sai si alaxira nan fara. Alaxira nan tuma ya tan kirinna. Na fi mun birma kama sai ra. E yamu ko mo akuine to bira. Hade, e ni fa Ala nan koyi ki, e dongo mane. Alaxira nan koyi ki, e dongo mane. E ma fal me na ka so kina me kina. Alaxira na fala ina yo. Ata na fala yo, ayo. Mba, jise be fanyi, ne xibra na xera ko na ki sallallahu alaihi wasallam, ne na yidi ne ma gaga wombe. Ne na yi diine ma gaga wonɓe, won tan fana diine kuyna yi ki, won na yanna kuy. Kuyen fure yo muna, min be womma. Ne tannu, e ni nan pi diine ma. E daga ma du, wai hana wuli fanti a tago. Wata, wata, ay ko na won ni be womma diine ma. Ah, de. Won ni be womma diine ma de. Ka. Ni ba fe yo muna mexi yo mayi leri. Fasaxalma, ena bo a bara kan ni faxa mutu miyatuna, na muna. Ni ba be muna. Na fuli ba na xa woyi, na fa, na sedi di na siyama. Karaha, na fa ŋa min wo kumma. Karaha. Ma yo ma ni biri, Ala fe ma, yilari. Fo won fa do won sali, won siga. Fe ba na wo. Su ina lo nar bayo. Daga ma tungo be muna, jihadi muna, tete muna. Mbane dannu jihadi na bay daga ma tungo. I faxa. Enu na miyo mera, sallallahu alaihi wasallam, ma. Won tampana climatiseur nun, ventilateur nun, tena mbumma. Sese mu womma, fo sallatene, Allahu akbar, Allahu akbar, wate won sa kuyi. Yabi. Na kan sa, wo muno na banna. Won no na banna, wo muno na banna. Yami ma to, amura bima. Xawo makka fi bir miniya, ya kata ni yaminna. Won sama nan tara bo men bira bir yomman. Kono muna banno. Mbayi nan ti alaxira setma, sallallahu alaihi wasallam, ise be galgalina. Mbayi ni jama yoto. Ana tay bende ko mbima masga. Xata to ena kayna. Barma tamun na na meme wat, na xen na na meme wat, na xen ta setma. Aman ni nan defo fima ni, fima ni nan na. Afa xa defo ta nan de kelen kelen mara. Na xen daga ma tongu, e ti toge ma, e musulmi a ko ma gire so. Won tan na xan yo muna raba, e fa mi xinde soto won ya ma na xan no ma nan de kombide. Ini fa na mi xinde to ma ku yara. Ina ya xa dina ma xora ma de. Mi xuya de di mana meme xa te bendira. A kombi fera. A bexu fera. A titre ba fera. E xa wuli de ta umma. I ma kuya kay da ne xa dina ma xora. Na xan dagi tay be dagi na meme sala sala. Mi xuyo ma ma kitima. Sai be xa justice muna be duniya. Amuna. Ala barke, xa justice rabada. Na laqad radiyallahu anil mu'minin. Ala bara ya fi ma. Mu'mini, a bara ya fi ma. Mu'mini mundu. Alladhina yubayi'unaka tahta ash-shajara. Na xila yi dungo be boy na ke wuri bili bumma. Nde na men, wonda. Ji sai be nan na lawa. Ala fa aya da gura bara ya fi ma. Wota, xana décret guru, décret, na dagi décret, an fa décret. Ala nan na ki direct, a bara nan bar de ya fay di groupement. E dan fa du, e mu do xama, e mu de tuma, il faut de sama de la, ko na groupe kiri, ko na ya woni kayda. Xala fa mi dan bara ya fama. E da na ide ko be manana na, ko na ya woni la. Xala fara mexira, mbara heri fama. E ga na hera heri nan baba nayi, ko na ya woni la. Xala fala, a fara mexi xuru. Ala to Firawuna xuru naki. E den baba le kana ko. O tan de na wonya mati Firawuna. Firawuna ba woni to do. Kana Firawuna kamara silla anana. O mara to do. Mais ba kala dali na ka, an fam mange. Ma bara to ire. Sal bara xuru. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Xala bu yo xuru. En no don mana ga biyama. Iblis non be mbada mana mina da ka. Abara kali soto. Iblis abara kali soto. Tana fala dede. En ha diyam ma yadi seytana nara. Ka. Men bemba Adama tan bara xiliso to, Adam nabu, nabu ka. Na men bara xiliso to, me ko fa ɲe xiliso to mane xiliya. Kono me kobi, me kobi na xilisa ma me kobi on. Parce que xiliye to na ke yete batar ma xili. I me yoto a xilisa me kobi on ma, me kobi na mani. Ama fere na soto. Ana buli soto ma a kalbante araba. Mi xindena Ala xoro xone, an nafuli so a ya kata kalbante mene. Na to an nafuli ba xande. Mi nde ko abri soto ma kafiyam. Ko ramuna kol ma ko kobri fa. Kobri fa ma yamin tan, aya mo be sero da tuma soto. Amo salma yamin na de. A xa sali be araba ma banqene. Na fa na xan salma de, a fa na kabirin kula en gros. E fan salmi xina nay. O masa fe matoto. O ministre yo do ma be. Ministre yo mura miside la. O yar ke mi Conakry kuitu. O min de ko ministre salma de na. E barato. Aha, banna de salma de na wa. Na na min de. Kirin, kirin. Mbayni kantu ke na ray. Ala kantu de. Na fulbe xamarago. Won dangi nene. Semaine na an dangi. Loxo na an dangi. Nafuli be xamara, nafuli xam na kunna ya, kunna ban yara. Nafuli mara de. Nafuli mara de. Kunna ban ya, Ala na biyo me manana limana, Ala limana biyo ma. Wati ba won so, insha Allah, won damma bene. Ala xa tina ban fi won ma. Furina xam mine hi, Ala won tangama. Ala xa boyen sa ko masala gine. Na furi na be manaki, Ala ne bin mate mane wombe, Ala ko xano bilinde. Ko nga bilen ando nga tubi. Wo ko yini saxe kanari ma kira. Ala fa signal ndera na ati mo ma yo ma wo bilen. Na furi fa mo mana na manaki. Furi Ala lo won tagine. Amu ya ko de. Furi mu ya ko de. Fure muɲaxu, saya muɲaxu. Ala te sira ba wona te muɲaxu. A bi nin fa. Kono e muna kolon ma, xa fure mulu nano. E muna kolon ma, an ne men dina banna. Fo ala mu ba. Fure ni su wa kalbante ni ra. I ra tumane fure me ma. Na xey sa. Ama tutu, i ni timani goma, i ni timani goma, i kun di fi kono. Loxo kire fa limita walide. I fara tu miri matana na an sa ka yiri kire. A te ginna ba ma yiri kire ne. Ki ke ki ki. Ɲe kira sa yiri kire. Wota i ra tuma ma i na neme na ki wala tuma. I ra tuma ne. Sungoni ba ma na ma awo nguru. Dan min se do ma loxo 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 e xa pla yoxo e xa pla yoxo. Loxo kira fa fa ma kip. Kel ge ta numba i na se don. I fa banna to sono kuyin puri min mama. Se tare tan dangi manan wi ayan wala ma tin wala habine kike saxanna. Parce que a ga bara darara. I fa banna to sono na ha ya ha se tare na yene. O ta la ma gara tu kana gara tu. Ala se sira ba. Saya na gina. E ma ko ma fa ko puri ma lu yira. Ɲela ga furi. Ataga ko fa. E tana rasul ma tana min. Ya te ya min sugira. Alors maintenant ha ko yen ger fara. Tana maxa ma, tana tim, tana bamba ma. Num mare ma rasu. E tanga fere na mine sugu, i do xa tanna. Axa fa ka xa lui. Ha? Wo xa ba ka wo xa lui. Axa ba. Axa diga ɲa. E ko siga ma, ba ne siga. Axa ko yon kana. Ana miliyo mana ka ta. Ayan xa di tananna. An ba ma ba bini ginera. E xa misira ba, e kila hu. E ne tema ne na mari di fa sono. I ne tema. Mais parce que ni mo e ta muna ma fa di. Ala mi se sira ba tanam fa. Kono e tan Adama di limane, ara kile na me ta muna kunu. Donc i tan e to ma fi ɲa nan na. E to ma fi ɲa nan na. Na to Ala Taala anu fure do ma. I sabar ma, i ni sabar, i bara i soto. Na to na meme na xe, a mumini tan na di, a mumini tan xa fi bidin fan, ana heri soto shakara, Ala tantu ka, fa kana khairan lahu. Anu tana fan soto, xa fure nan sama, sese sama, xa na bule ko nara tam se bara, sabara. Wa kana khairan lahu. Aman sabar na ban fari, a binne hera. Tana tan geni ma de ko te biri. Ana heri soto a geni di, an tana soto, a gina an perdima. Mbala wo bini sabar mehira, Ala wo bini wol fañ korona, Allahumma salli.